Mba'éichapa Porã. Tembikuaajára Nelson Zacarías Ortiz, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani motenondehára táva Ñembýpe, ha avei pytyvõhára guasu Ateneo-pe, mbo'ehára Félix, ha'e ñangarekohára Ministerio de Educación y Ciencias pegua ko'ápe, mbo'eharakuéra pemba'apóva Regional Ñembýpe, avei ápe mbo'ehára Miriam omoakãva Ateneo rembiapo tavaitápe. Ko ka'arúpe ñandaty ko ikatu hag̃uáicha oñondivepa ñamog̃uahẽ ijapýpegua ñane mbo'esyry. Ápe oĩ hína mbo'ekuaahára, licenciada, licenciado guaraníme avei, ha mbo'ehára, profesora, profesores de lengua guarani, ha ápe oĩva omohu'ã mbo'esyry kua ypy, el curso básico de lengua guarani. Ko 2019-pe Ateneo ombotýkuri mbohapypa irundy ary, 34 años Ateneo omba'apoha ñane retã tuichakue javeve. 1988-pe roñepyrũ va'ekue táva Ka'aguasúpe, péva ha'e pe táva ypykue Ateneo omba'apo oñepyrũ hague hembiapo. Ha upéi 1989-pe roho Arroyo Quejero-pe, 1990 Karapeguápe. Ha péicha okakuaa ohóvo ha umi apytépe heñói ko táva Ñembýpe Guarani mbo'esyry avei. Ha pe mbo'ehára Nelson ko'ág̃a omoakãva ha peẽ peju haguépe peñembokatupyry peñemoarandu ha pe umi omoñepyrũ ramóva ohupyty pe kuatia'atã curso básico rehegua. Umi mbohapy ary omohu'ãva umi mbo'ehára ha pe irundy ary omohu'ãva katu hína licenciado en lengua guarani. Ha pe ariregua oĩve ha pe oĩ hína mbo'eharakuéra apytépe mbo'erekokuaahára ha ja'éva castellano-pe magíster ha en lengua guarani. Ha péango pe mba'e tuichavéva ko'ág̃a ikatúva ñande jahechakuaa mba'éichapa heta árape guarani ohasa asy rire jajuhu ko'ág̃a heta tapicha oñembojáva oñemoarandu ha ikatu hag̃uáicha upéi osẽ ombo'e, ohekombo'e mitã mitãrusukuérape. Ha pe mbo'ehára pyahukuéra, ha'ekuéra ikatu upeichahágui opapa ko'ápe ha ojuhu ja'énte mokõipa, veinte un poco más un poco menos, ja'e chupe. Ha iporã ha'ekuéra oikuaa oĩha peteĩ aty tuichávape 2019 omohu'ãva, 750 mbo'ehára peve 2019 pemohu'ãva. Ha ha'e haguéicha peẽme 1988 oñepyrũrõ guare, ko'ag̃aite peve jaipapátarõ mboýmapa mbo'ehára osẽ Ateneo-gui 26.500 rasami pende reheve. Ajépa, ha péa hína pe pu'aka oguerekóva ko'ág̃a pe guarani mbo'ehaokuéra rupi ohohápe guarani mbo'ehára ohayhukávo omombaretévo pe ñane ñe'ẽ. Ha umi omohu'ãva mbo'esyry kua ypy, pe curso básico, ápe ikatu jahecha ume'arã irundypa cuarenta rupi ha'ekuéra oĩ. Ha ñambyatypaitétaramo ko 2019 omohu'ãva, peẽ peime haimete mbohapy su 3000 ko Paraguái tuichakue javeve. Ha ñambyatypaitétaramo mboýmapa oguereko pe kuatia'atã peẽ pegueraha ko ka'arúpe, 100.000, 100.000 rasami oĩ oguerekóva pe kuatia'atã Paraguái tuichakue javeve. Ha pe tenonde mboguapýva mbo'ekuaahára, mbo'ekuaahára poapy su 8000 oĩ jeýma. Ha péva ohechauka ñandéve oĩha heta ápe peẽichagua ajépa ombojoapyvéva, ombojoapyvéva ohóvo ha peẽ ág̃a pembojoapýtama pe oúva upe riregua, péva pembo'erekokuaahára, péva he'ise hína po teĩ, seis años, peñemoarandu hague guaraníme. Ko'ág̃ama oĩ irundy, ko'ág̃ama oĩ mbohapy, ha péva hetáma, ha péva ome'ẽ ñandéve pe mbarete, ha pe ñane apytu'ũme ikatu hag̃uáicha ñambo'e porã, jaikuaa porãgui upe guarani. Ha jepémo jahasáta umi mbo'esyry rupi ndajaikuaapamo'ãi. Heta mba'e oĩ pe guarani oguerekóva ñongatupy, ha mbeguekatúpe mbojo'ópe ikatúta jaikuaa jahávo. Ha chénte ha'ese peẽme ko ka'arúpe. ha'e opavavévape hína pe kuatia'atã pegueraháva. Péango ombyaty ipype heta mba'e, ndaha'éi pe kuatia pegueraháva pe kuatia reínte. Pe kuatiápe oĩ pe guarani rembiasa, guarani rembiasa ijetu'úva ha heta hendápe avei ipy'arorýva. Umi mba'e ápe ojegueromandu'áva hína Ministerio de Educación y Ciencias ohecharamo apytépe, peẽ pejuhu pe tenondete Juan Pío Prieto-pe, peteĩ ñane retãygua Pilar-pe heñói va'ekue ha imitãme oñorairõ va'ekue Acosta Ñúme. Ha'e peteĩva umi oñorairõ va'ekue Acosta Ñúme. Ha upe rire, jepémo ha'e imboriahu ha hogaygua avei ndorekói oipytyvõ hag̃ua chupe, heichavérõ jepe noñeme'ẽi, ou Paraguaýpe, oñemoarandu Colegio Nacional de la Capital-pe ha upégui ohasa Escuela de Derecho-pe, ha ko'ág̃a héra Facultad de Derecho y Ciencias Sociales. Ha oñemoarandupávo upépe oiko chugui teko mo'ãhára, abogado. Ha upe rire avei oiko chugui Facultad de Derecho y Ciencias Sociales motenondehára, decano. Ha peteĩ karai heta mba'e ojapo va'ekue, heta mba'e ohai va'ekue, ha peteĩ ñande rapicha joheipyre iñarandu ha ikatupyrýva. Upéi oĩ ko'ápe mokõiháme Niños Mártires Acosta Ñu rehe, ha pe avýre oĩ Heroínas de Piribebuy. Che amotenondéta pe he'ihápe Heroínas de Piribebuy, ha opa aty rojapóva, rojapóvape koichagua, ko pyharevépe roiméma mbo'ehára Nelson ndive, Lambarépe, Iasajemive, Asunción Barrio Obrero-pe, ko'ág̃a penendive, oĩramo hína Villeta, Guarambare, Jaguarón, Paraguari, ko'ãmbuéramo Isla Puku, ha péicha oho, opavetévape romombe'u hína pe pépe oĩva, pe noñemombe'úiva, pe ndojekuaaguasúiva, pe tekotevẽva ñamomba'eguasu, tekotevẽva jahechakuaa, ha pépe he'i hína pe oiméva penemandu'a. El 11 de agosto de 1869, ha pe namombyry ñandehegui, Piraju ha Paraguari rembe'ýpe, oĩ peteĩ tenda opytáva mandu'arãme oñembohérava Campamento Cerro León, ha upépe oĩkuri López, Francisco Solano López, ha iñorãirõharakuéra. Ha ha'e osẽvo pégui ohóta ohasa Piribebuýpe, ha pépe oĩ peteĩ yvyty, peteĩ cérro, ha péva ojupívo ohenonde'a chupe amóvio peteĩ kuimba'e katupyry, peteĩ ñane retãygua ipyapýva, ipy'aguasúva, hérava Pedro Pablo Caballero. Ha'e pe omoakãva Piribebuy táva, jefe de la plaza de Piribebuy. Ha ojojuhúvo López ndive, Pedro Pablo Caballero osẽ he'i chupe, Che ruvicha epiántena nde, tereho ambue tape rupi, che ajokóta brasileño-kuéra. Ha péicha ojehu, ambue ára ko'ẽme, 12 de agosto, oiko pe ñorairõ huguyvéva, ijetu'uvéva, opytáva mandu'arãme, ha omboherajoapýva Pirivevýipe ha castellano upévare oje'e chupe Ciudad Heroica, Piribebuy, la Ciudad Heroica. Oñepyrũvo oiporã 16.000 brasileños ojeity Piribebuy ári. Pirivevýipe oĩ mbohapy 3.000 ñande rapicha, mitã, mitãrusu kakuaa 3.000 mbohapysu. Oñepyrũvo pe ñorairõ pya'e porã umi brasileño haimbetéma ojokapa umi ñande reheguávape. Upéi pytu'u'imi oñorairõ jey ha pe mbohapyhápe ndaje oñepyrũ jeývo pe ñorairõ mbovy etereíma oĩ paraguáyova ha hembypa umi brasileño. Amoite henondépe pe Paraguái kuéra ñande ñane retãygua oguereko peve peteĩ mburuvicha avei Solalinde héra joapýva ha péva ohecha peteĩ kavaju morotĩ ári peteĩ ojehecharamóva upépe ha'éva hína umi brasileño ruvicha pe ñorairõme, João Mena Barreto. Ha ohechávo pévape Capitán Solalinde ohenói peteĩ mitãrusu hérava Gervasio León ha he'i chupe, Amóa pe kavaju ári oĩvape ejapi ñande ha ejuka. Ha pe mitã'i, pe oñe'ẽ va'ekue chupe, ha pe mitã'i noñe'ẽi inglés-pe, noñe'ẽi francés-pe, noñe'ẽi alemán-pe, portugués-pe, noñe'ẽi castellano-pe, oñe'ẽ guaraníme. Ha he'ívo chupe péva pe mitã'i omaña porã amóa ha ojapi ha ojukaite João ména Barreto-pe. Ha pépe oiko peteĩ sarambi tuichavéva, upe peve ndojekuaáiva. João ména Barreto niko ra'e el Conde Deur, ha'e pe Triple Alianza ruvicha upéramo, mborayhujára. Péva ja'étaramo ñande kuimba'e kuimba'énte ojohayhúva. Ha péva ojehúvo omano pe mborayhujára osẽ he'i Conde Deur tapeho pejukapa ha pehapy Pirivevýi. Ha péicha ojehu, ojukapaite hikuái paraguayokuérape. Ha upéi og̃uahẽ peteĩ tasyo, hospital, oĩháme, ha hyepýpe poteĩsa seiscientos tapicha, kuimba'e paraguayo ha brasileño avei ijapytepekuéra. Mba'e ojapo hikuái ojukapaite ha ohapy hikuái pe tasyo. Oĩ ndaje pépe imandu'áva umi osapukáiva ojeruréva oñepytyvõ hag̃ua chupekuéra oñembotypa ha ojehapypa pe tasyo hesekuéra. Ha oĩ peteĩ karai katupyry hérava Jorge Rubiani, ha'e ohókuri upépe heta tapichándi oñomongeta ha oĩ he'iva'ekue chupe ápe ndahi'aréi peve oñehetũ gueteri umi tapicha omanova'ekue pire kái, pire kaigue oñehetũ he'i. Ojejukapaite chupe, sarambi. Ha upépe jeko ápe pehecháva he'íva pépe heroínas, pe ha'e chupekuéra kuña py'aguasu. Ave ja'e ñahendúvape kuña pyapýpe, kuña mbarete, kuña Paraguái ha kuña guarani, guaraníme oñe'ẽva avei. Ha'ekuéra naimbokái ha osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Mba'e oguereko hikuái ytaku, ita, yvyra, liméta jekakue. Ha oho ha ombohovái chupekuéra ha sapy'aitérõ g̃uarã brasileño-kuéra oĩ oñakã'óva chupekuéra, ojukáva, ohasáva hi'arikuéra kavaju ári, umi kuña péicha omano. Ha umi hekove opyta va'ekue umi brasileño orairõ, orairõ umi kuñáme ha upéi oheja chupekuéra hyeguasu, ombohyeguasu kuña Paraguáipe. Ha pe Francisco el Papa imandu'a jepi umi umi kuña rehe ha upévare osẽ he'i la mujer paraguaya es la más gloriosa mujer de América. Ha oikuaa ha'e pe ojapo va'ekue pe kuña. Avave ndojapomo'ãiva umi kuña hyeguasu va'ekue ha ndoipotáigui, ndoipotái kuri aja ha naimembyséi brasileño-kuéragui mba'e ojapo ojuka imembykuéra hetepýpe, hyepýpe, ani hag̃ua heñói mitã brasileño, kuimba'e orairõ va'ekue chupekuéragui. Ndaha'éi pe kuña. Umi oñe'ẽ va'ekue guaraníme, umi rembiasa oĩ hína pe kuatiápe. Umi kuatia peẽ pegueraháva oguereko péva pe tembiasa hyepýpe. Umi nañambo'éiva, heta jey ñambohasa pya'énteva ñande ha tekotevẽva jaikuaa. Che ha'éva opavavévape ndaha'éi jaha hag̃ua brasileño ha argentino ári ko'ág̃a añeñorairõ jey hendivekuéra. Tekotevẽnte jaikuaa moõguipa jaju, mávapa ñande sy, mávapa umi kuña pyapy. Ome'ẽ va'ekue ñandéve aiko ñane retã ha ñande rekove. Ipahaitépe pe árape ojereru Pedro Pablo Caballero-pe, hembireko ha iñemoñarépe ha peteĩ okarusu, plaza oje'éva, pépe orairõ hikuái Pedro Pablo Caballero rembirekópe hovake ha upéi Pedro Pablo Caballero oñeñapytĩ mokõive ipo ha ipýgui ha irundy kavaju Oku'évo omboja'o pe hete. Péicha omano pe karai oñorairõ va'ekue ñane retã rayhupápe ha ijurúgui osẽva jepi guarani ñe'ẽ. Upéi irundy ára ohasa, 16 de agosto de 1869, namombyrýi upégui, Acosta Ñu héra, oje'éva avei chupe Rubio Ñu, péva héra tee. Ág̃a pépe oĩ jave mitã'ikuéra ha López oje'ói oho ambue tapichakuérandi, umi. Umi mitã opyta ha pe Acosta Ñúme ndaje omongora chupekuéra mokõi pasu, 20.000, 16.000 Piriovípe ha 20.000 Acosta Ñúme, brasileño. Umi mitã oĩva pépe irundy su, 4.000. Oñepyrũ voi porã ha pépe oĩ heta mitã hasẽva, osapukáiva, ojeruréva ani hag̃ua ojejuka chupekuéra. Oĩ mitã oñeñakã'o va'ekue, ojejapíva, ojehasa va'ekue hi'arikuéra kavaju ári. Ndaipóri ichynjáranga. Ha isykuéra oñemi okañy hikuái ka'aguy, ka'aguymimíre, ndikatúi osẽ oikuaágui chupekuéra ojejukataha avei. Og̃uahẽvo kóa ko aravo, omyendy hikuái tata Costa Ñúme. Mokõi su, 2000 mitã omano kuri upépe. Mokõi su, ita'i. Posa 500 opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra, niños prisionero de guerra, de guerra. Ha Posa oho López rapykuéri. Umi umi mitã ndojeruréi oñepytyvõ hag̃ua chupekuéra térã ndosapukái inglés-pe. Ha'ekuéra ndosapukái francés-pe, ndosapukái castellano-pe. Ha'ekuéra ojerure pytyvõ guaraníme. Guaranípe iñe'ẽ, péva oñeñongatu avei pe kuatiápe. Umi umi mba'e oĩmbaite pe kuatiápe. Peteĩteĩ pegueraháva ha opyta pende pópe peñangareko hag̃ua pe guarani rehe. Oñepyrũ mboyve pe ñorairõ, heta tapicha he'íma va'ekue voi umi pytaguáva, peteĩva réra opyta mandu'arãme, Bartolomé Mitre, he'i va'ekue, Ñande jajukaséramo Paraguái jajukaraẽva'erã guarani ñe'ẽ. Jajukaraẽva'erã guarani ñe'ẽ. Ha el primero de marzo de 1870 ojejukávo López-pe ohasa peteĩ arapokõindy, una semánante ohasa peteĩ arapokõindy, ha pépe osẽ peteĩ kuatia onohẽva oñembohéra va'ekue el Ejército de Ocupación ko'ápe Paraguaýpe, el 8 de marzo de 1870, peteĩ kuatia he'ihápe prohibido el uso del idioma guaraní en las instituciones educativas. Prohibido. Ne'ĩra opa pe ñorairõ jepe omanóma López. Pe ñorairõ opáta kuri hína guarani omanóvo. Ha pégui oñepyrũ pe Argentina-pe oho añemoarandu oguerúma iñakãme pe ñe'ẽ guarango. Guarango he'ise ijuruky'áva, itavýva, imboriahúva, naiporãiva. Ha upépe oñepyrũ avei umi tapicha oñemoñesũva oñe'ẽ haguére guaraníme. Upépe oñepyrũ avei umi tapicha ojejurupetéva oñe'ẽre guaraníme. Jepémo ohasa heta ára pe guarani nomanói, pe guarani hekoverosã, pe guarani oĩ pende pype, oĩ pene korasõme, oĩ pene apytu'ũme, oĩ pende jurúpe. Upévare tekotevẽ jahayhu, upévare tekotevẽ ñamomba'e. Ñande ja'éramo Paraguái ja'e katuete ijykére guarani, ñande ja'éramo guarani ja'e Paraguái. Hasy ñande hegui oiko hag̃ua Paraguái guarani'ỹre. Ha guarani añónte ikatúi ndaja'éiramo Paraguái heseve. Upéva upéicharamo pe ahejaséva peẽme ko ka'arúpe, jepémo peteĩ vy'a tuichapa jepéva ñandaho'i che ndikatúi che resaráivo ahechávo ko'ã mba'e ko'ápe umi mba'e ojehu va'ekuégui ha mba'épa pe guarani upéramo mba'eichaitépa ojeporu. Heta vy'apavẽ mbo'ehára pyahukuérape, mbo'ekuaahára, temimbo'épe omomo'ã mbo'esyry kuaaypy, mbo'ehára Nelson ha opavavete ápe pemba'apóvape Hena ñembýpe, heta vy'apavẽ avei peẽme, pende rogayguápe, kuñakarai karaikuéra maymáva. Tajahasa porãite ko ary paha ha pe ary pyahu togueru opavavetévape umi mba'e iporã porãvéva. Heta vy'apavẽ peẽme, aguyjevete che rendu haguére.